Nyadi dulu menya, maya rambau Moses, orang Israel nyadi ulun orang ba menua Ejip. Tang Allah Taala ngelepaska sida ari munsuh sida nya. Sida ninggalka menua Ejip lalu bejalai nuju menua Kanaan. Allah Taala besemaya deka meri tanah Kanaan ngagai orang Israel nyadika menua sida empu. Dalam bup ti bechura coklat tu, kitai deka ningaka baka ni Allah Taala nulung orang Israel ngalahka munsuh sida ba menua Kanaan. Lebuh nuan ninga munyi musik, kerebakka ngagai gambar ti nangkanka nya. Gambar satu, Joshua beperang ngelaban orang Amalek. Orang Israel nadai tanah ke sida empu. Sida ngelayang diau ba sebelah menua puang. Nyadi orang ti ketuai sida iya nya Moses lalu Joshua nyadika ketuai sedadu bansa Israel maya nya. Ba rantau jalai sida mansang ngagai menua Kanaan, dia orang Amalek datai lalu nyerang sida di Repidim. Ko Moses bejaku enggau Joshua, Pilih sekeda pungka lelaki lalu angkat ngelaban orang Amalek pegila. Aku deka bediri di tuchung munggu megai tungkat ti udah diasuh Allah Taala bai aku. Moses ngedalka jari iya ke atas ngagai Allah Taala sereta besampi, lalu Joshua enggau orang Israel ti bukai angkat ngelaban, ngalahka orang Amalek. Tang nyau pemuas ti ngedalka jari iya, Moses pen lelak mega. Seagi-agi Moses ngedalka jari iya, orang Israel mengkang menang. Tang lebuh iya ngengkahka jari iya ke baruh, orang Amalek lalu ngalunka sida. Lebuh Moses nyau lelak, dia Aron seduai Hur ngambi batu endur iya duduk, lalu seduai bediri ngimbai Moses ngangkatka jari iya. Seduai nanka jari Moses datai ngagai padam mata panas. Orang Amalek lalu alah laban Joshua enggau bala iya. Gambar dua, Bala pematau enggau buah menua Kanaan. Lebuh bansa Israel nyau semak tanah menua Kanaan, dia Moses ngasuh 12 iku endang tuai raban ari 12 bengkah raban bansa orang Israel matau menua Kanaan ti disemaya Allah Taala deka diberi ngagai sida. Moses ngasuh sida meratika enggau bendar gaya menua enggau bansa orang ti diau dia. 40 hari udah nya, sida ti matau menua nya pan pulai lalu nusui berita ti udah dipeda sida ngagai Moses enggau orang mayuh sereta mandangka buah ti dibai sida ari menua nya. Joshua enggau Kalip mai berita ti manah, ko seduai, Tanah menua nya lilih ai tusu enggau ai madu, iya nya tanah ti manah endur betanam. Tu gaya buah ti dibai kami ari menua nya. Sida ti nguan menua nya orang ti kering gamal. Tang, taja pia, anang kitai takut ke sida. Enti Tuhan rinduka kitai, Iya deka nguluka kitai ngalahka menua nya. Kelimpah ari Joshua enggau Kalip, sida pematau ti bukai nusui berita ti enda manah. Sida madahka orang Kanaan besai bendar gamal, ku sida. Kami berasai benda mit gamal manding sida, asai kitai ti meda buntak di tanah. Kami dipeda sida baka buntak. Sida pematau ti bukai nya ngasuh orang Israel takut mansang ngagai menua Kanaan. Udah nya Allah Taala nyau ringat laban sida nadai pengarap dalam Iya. Nya alai Allah Taala nguluka sida pulai ngagai menua puang baru, lalu diau dia dalam pengelama 40 taun. Semua orang Israel ti enda arapka Allah Taala mati magang ba menua puang nya. Gambar tiga, Orang Israel meraka Batang Jordan. Udah Moses mati, Joshua nyadi ketuai nguluka orang Israel nganti Moses. Tuhan bejaku enggau Joshua, ku Iya, Besikap diatu nuan nguluka semua orang Israel nyemerai Batang Jordan, lalu mansang ngagai menua ti udah diberi Aku ke kita. Allah Taala madah ngagai Joshua nama utai ti patut digaga iya, Bala imam nyan peti lampang batu adat ti ngundan adat Allah Taala. Tuhan madahka sida ngasuh nyan peti lampang batu adat nya ngagai sungai Batang Jordan. Sereta kaki sida imam ti nyan peti nya ngindik Batang Jordan, Ai lalu ngetu rarat, lalu betakat ba endur siti. Bala imam ti nyan peti lampang batu adat nya mengkang bediri ba endur ti rangkai di tengah-tengah Batang Jordan. Datai ke orang Israel udah meraka magang nengah tanah sungai ti rangkai, nadai agi ai. Joshua enggau semua orang Israel bela gaga magang lalu muji Allah Taala ti udah ngemandangka kuasa Iya nulung sida meraka ke seberai ngagai menua Kanaan. Beguna amat kitai nemu jaku Tuhan lalu ngasika iya. Taja asai jaku Tuhan nya berat, kitai patut ngasika Iya. Kitai pechaya Tuhan deka nulung. Lebuh kitai ngasika Tuhan, Iya deka merekatka kitai lalu meri pengaga enggau pengelantang ke dalam ati kitai. Iya deka ngiring kitai nengah jalai ti betul enggau meri kitai pemenang atas Sitan. Gambar empat. Kota negeri Jeriko rubuh. Diatu Joshua enggau bala iya orang Israel udah besedia deka diau ba menua Kanaan. Tang sebedau nya sida mesti ngalahka semua orang ti bisi diau ba nengeri nya dulu. Ko Tuhan bejaku enggau Joshua, Peda, Aku udah nyerahka nengeri Jeriko enggau raja iya, sereta enggau sedadu iya ngagai kita. Nuan enggau sedadu nuan bejalai musin nengeri nya sekali sehari dalam kandang enam hari. Tujuh iku imam ti mai terumpit, tanduk, bedus, Asuh bejalai dulu ari peti lampang batu adat. Ba hari ti ketujuh, nya baru nuan enggau sedadu nuan bejalai musin nengeri nya tujuh kali. Lalu sida imam nyepu terumpit tanduk. Lepas nya sida deka nebah siti lagu ti panjai. Sereta kita ninga lagu nya, semua orang lalu manjung, lalu kota nengeri nya deka rubuh. Udah nya kita lalu terus tama ke dalam nengeri. Joshua enggau bala iya ngereja utai nitihka pesan Tuhan. Nya alai, kota nengeri Jeriko pen rubuh lalu orang Israel ngalahka nengeri nya. Allah Taala bisi meri pesan enda ngasuh orang Israel ngambi utai ti ulih sida beperang nya kediri empu. Tang bisi siku lelaki ti benama Akan enda ngasika pesan Allah Taala nya. Gambar lima, Orang Israel lari ari nengeri Ai. Orang Israel chukup gaga laban sida udah ngalahka nengeri Jeriko. Tang bisi utai ti enda ditemu sida, iya nya siku ari sida bisi ngambi barang kediri empu. Nama lelaki nya Akan. Iya enda ngasika pesan Tuhan. Semak nengeri Jeriko, bisi sebuah da agi nengeri ti dikumbai Ai. Joshua ngasuh sekeda bala iya matau nengeri nya. Lebuh sida pulai, sida nusui gaya utai ti dipeda sida ngagai Joshua. Ku sida, Enda ibuh kitai sampal ngalahka nengeri nya, semina dua tauka 3000 iku udah chukup, laban nengeri Ai nya enda besai. Nya alai Joshua semina ngasuh sekeda ari bala iya ngalahka nengeri Ai. Tang lebuh orang Israel mansang deka ngalah enggau nyerang nengeri nya, dia orang ti di nengeri nya lalu ngalunka sida. Orang Ai ngansakka sida kenyau ari pintu kota nengeri nya datai ngagai Sebarim lalu munuh 36 iku orang Israel di rantau jalai lebuh sida nurun munggu. Joshua lalu ningkapka diri di mua tuhan madahka penusah iya ngagai Allah Taala. Lalu pia mega bala tuai-tuai orang Israel sama enggau iya. Tang ku tuhan bejaku, Orang Israel udah bepenyalah. Sida mungkilka sempekat ti diasuh Aku titihka sida. Nya kebuah orang Israel alah laban munsuh. Gambar enam, Ukum ninggang Akan. Joshua ngangauka semua orang Israel begelumu di mua Allah Taala. Allah Taala madah ngagai iya, iya nya iya udah bepenyalah ngelaban Allah Taala. Ku Joshua bejaku ngagai Akan, Padah ngagai aku nama utai ti udah digaga nuan. Lalu ku Akan, Aku amat udah salah ngelaban tuhan ti Allah Taala orang Israel. Lebuh aku meda selambal baju panjai ti manah, pirak, enggau siti tekang emas, aku nyimpan semua utai nya. Sekeda anembiak Joshua ngambi utai nya ari langkau kain Akan. Udah nya Akan diukum bunuh nitihka diasuh Allah Taala. Allah Taala badu agi ringat lalu bejaku ngagai Joshua, Uluka semua soldadu nuan nyerang nengeri Ai, anang agi takut tauka lembut ati, laban Aku udah nyerahka nengeri nya ngagai nuan. Orang Israel ngasika Allah Taala, nya alai sida ulih ngalahka nengeri Ai. Gambar tujuh. Mata panas enggau bulan mengkang enda mindah datai ke orang Israel udah ngalahka munsuh sida. Lebuh orang Kanaan ninga utai ti udah dikereja orang bansa Israel ngagai nengeri Jeriko enggau nengeri Ai, sida nyau takut. Lima iku raja orang Amaru beserakup bela mai bala seladu diri ngelaban orang Israel. Ko tuhan bejaku enggau Joshua, Anang takutka sida, Aku udah meri nuan pemenang. Nadai siku sida ulih ngalahka nuan. Joshua bejalai semalam-malam nya ngagai endur soldadu orang Amuru bepalan. lalu ngalahka orang Amuru enggau ngenyit. Lebuh sida nguji lari ke bala sedadu orang Israel, tuhan lalu ngasuh ujan batu labuh ari langit ninggang sida. Nya alai mayuh agi sida ti mati ditinggang ujan batu, ari ti mati dibunuh orang Israel. Joshua bejaku enggau tuhan enda ngasuh mata panas enggau bulan mindah datai ke orang Israel udah ngalahka munsuh sida. Nya alai mata panas meruan di kebung langit lalu enda nurun sehari-hari nya. Sekumbang dunya udah nyadi, nadai kala hari udah baka nya. Jerita tu nyaup kitai meretika kuasa Allah Taala. Kuasa Allah Taala mengkang nadai berubah nyentukka sehari tu. Kitai enda patut takut ke kuasa Sitan tauka orang bukai ti deka merinsaka kitai. Allah Taala besemaya deka enggau orang ti ngasika Iya. Enti kitai enggau Tuhan, Iya deka ngalahka munsuh kitai. Gambar lapan, Joshua bejaku ngagai orang mayuh. Menua Kanaan nyadika tanah orang Israel baka ti disemaya Allah Taala. Lebuh Joshua nyau udah tuai, iya ngempuruka semua orang Israel, sida ti tuai-tuai, tuai raban bangsa, bala pengulu enggau bala pemesai orang Israel. Ku Joshua bejaku ngagai orang mayuh, Kering sereta bejimat ngasika semua utai ti bisi ditulis ba bup Adat Allah Taala. Enti kita betuaika petara bukai, kita deka dirusak. Taja iya sinu ke kita dulu menya. Nya alai putuska runding kita sehari tu, ni Petara ti dikarapka kita. Gambar semilan. Deborah manggil Barak. Udah Joshua mati, orang Israel belabuh melakangka Allah Taala. Sida nyembang keramba orang menua Kanaan. Nya alai orang Kanaan. Bisi kuasa atas orang Israel lalu merinsaka sida. Nyadi maya rambau nya, Deborah nyadi nabi enggau pengulu orang Israel. Enti lebuh bisi penyarut enggau pangan, orang Israel minta iya ngatur laya sida. Iya selalu duduk di baruh pun kayu engkerema ti benama Engkerema Deborah. Iya nguji ngasuh orang Israel mulaika diri ngagai Allah Taala sida empu. Nyadi sekali, Deborah manggil Barak. Barak tu ketuai sedadu orang Israel maya nya. Lebuh Barak udah datai, Deborah bejaku munyi tu, Bai 10,000 iku sedadu ari raban bansa Naptali enggau Sebulun, lalu uluka sida niki ngagai Bukit Tabor. Sisera enggau sedadu orang Kanaan deka datai besatup enggau bala nuan. Tang Allah Taala deka nyerahka iya ngagai nuan. Barak takut, ku iya nyaut Deborah. Enti nuan enggau aku, deka aku nguluka orang niki nitihka jaku nuan. Tang enti nuan enda enggau, aku enggai. Nya alai ku Deborah nyaut iya, Enti munyi nya, aku meh enggau nuan. Tang aku enggai enda madah ngagai nuan. Dalam kayau tu, nuan enda pansut nama, laban Tuhan deka nyerahka Sisera ngagai siku indu. Gambar 10. Allah Taala nulung ngalahka Sisera. Deborah angkat enggau Barak enggau bala orang Israel mansang ngagai Bukit Tabor. Sisera ngasuh 900 buah kereta perang sereta enggau bala soldadu iya mansang ngagai Sungai Kison ngelaban orang Israel. Orang Israel semina mai pedang aja dikena belaban. Ko Deborah bejaku enggau Barak, Angkat nuan! Sehari tu tuhan deka nyerahka Sisera ngagai nuan. Lalu tuhan empu mega endang udah dulu ari nuan ngalahka munsuh. Sedadu orang Kanaan datai ngagai sungai semak Bukit Tabor, tang enda tetikika bukit nya. Allah Taala ngasuh ujan batu Lebat bendar lalu ngampuh ke sungai. Sekeda kereta perang rarat lalu ditabanka ai sungai. Nya alai sedadu orang Israel ulih ngalahka sedadu menua Kanaan, semina Sisera aja idup ulih ngelarika diri. Gambar 11. Jael munuh Sisera. Nyadi Sisera lari ngagai langkau kain Jael bini Hebel. Ko Jael madah ngagai iya, Tuan, ngenduhka diri ditu meh nuan, anang irau ati. Jael tu ukai bansa orang Israel, nya alai Sisera ngumbai diri selamat diau dia laban Raja Jabin enggau Hebel laki Jael endang nadai layak. Jael meri Sisera ngirup ai tusu lalu mungkur iya enggau pua. Enda lama udah nya, Sisera pen lelap, lalu tinduk jenak. Jael ngambi pasak langkau enggau tukul. Mansang begadai-gadai ngagai Sisera lalu mantang pala iya ngena pasak langkau nya. Pasak nya ngebuska pala Sisera datai ke tanah. Iya mati enda tepadahka nyawa diri. Lebuh Barak datai ngiga Sisera, Jael lalu pansut bejaku enggau iya, ku iya, Aram, tama ke dalam langkau, aku nunjuk ngagai nuan orang ti digiga nuan. Barak tama enggau Jael ke dalam langkau. Lalu dia iya meda bangkai Sisera garing-garing lalu pasak nya mengkang ba pala iya. Gambar 12. Orang Israel berami. Orang Israel chukup gaga ati ke pemenang sida atas orang Kanaan. Deborah, Barak enggau Jael belagu enggau ngajat Muji sereta meri terima kasih ngagai Tuhan enggau bala mayuh. Sida gaga bisi ketuai ti baka Deborah. Iya indah enda baka indai ke sida. Sida muji Jael laban pemerani iya munuh Sisera. Allah Taala beguna kedua iku indu tu nyelamatka orang Israel. Gambar 13. Gideon enggau melikat Allah Taala. Orang Israel enda ngasika Allah Taala lalu ngereja mayuh macham pengawa ti jai. Nya alai Allah Taala ngelakka orang Midian merintah sida dalam pengelama tujuh taun. Orang Midian ngerusak utai ti ditanam orang Israel. Udah nya, orang Israel ngangauka tuhan, minta saup Iya ngelaban orang Midian. Bisi hari siti, siku lelaki ti benama Gideon benung ngindik gandum belalai laban iya takutka orang Midian. Enggau ngenyit siku melikat Allah Taala pegari lalu bejaku enggau Gideon munyi tu, Angkat lalu lepaska orang Israel ari orang Midian. Tang ku saut Gideon, Kati ku aku ngelepaska orang Israel? Aku tu ukai orang ti benama. Udah nya ku Allah Taala, Aku deka enggau nuan. Gideon mai pemakai ngagai melikat nya. Melikat negu pemakai nya ngena tungkat, dia api lalu nyelal pansut ari batu makai pemakai nya. Udah nya melikat tuhan lalu lesap. Nya alai Gideon nemu jaku nya amat ari tuhan. Gambar 14. Gideon ngerubuh sandung keramba Esrah. Sida Gideon sebilik nyembah petara Baal enggau Esrah, iya nya engkeramba orang menua Kanaan. Ko tuhan bejaku enggau Gideon, Rubuh sandung ti endur apai nuan nyembah petara Baal, lalu tebang tiang sandung keramba Esrah ti ngimbai sandung nya. Dirika mega sandung tuhan ti Allah Taala. Nuan ba tuchung munggu nya, lalu gaga manah-manah sereta tegap. Gideon takut kediri ditemu sida sebilik enggau orang ti diau dalam nengeri nya, tang iya deka ngasika Allah Taala. Nya alai Gideon mai sepuluh iku anembiak iya ngereja pengawa nya lebuh malam hari. Orang di nengeri nya pedis ati ngagai Gideon lalu deka munuh iya, tang apai iya ngasika Gideon. Nya alai, menyadi ti dikerindu. Allah Taala besai agi kuasa ari engkeramba kayu tauka batu. Patutka kitai takutka sida, tauka Allah Taala, Petara ti bendar sereta idup? Gambar 15. Soldadu Gideon ngirup ai. Orang Midian udah begelumu deka ngalahka orang Israel. Gideon mai bala sedadu iya begelumu mega. Tang ku Allah Taala bejaku ngagai Gideon, Bala nuan kelalu mayuh. Sebarang sapa ti agi kakang tauka takut, anang enda pulai ke rumah. Ninga nya, 20,000 iku bala sedadu iya pulai ke rumah. Semina 10,000 iku aja ti tinggal. Udah nya Allah Taala bejaku enggau Gideon baru, ku Iya, Bala nuan agi kelalu mayuh. Bai sida ngagai tebing ai lalu Aku deka milih sida din. Nya alai Gideon mai bala iya ngagai tebing ai. Lalu dia tuhan ngasuh iya nyerara sida ti nilat ai baka ukui enggau sida ti ngirup ai besugang. Semina 300 iku aja ti ngirup ai besugang ngena jari. Udah nya ku Allah Taala, Ngena sida 300 iku ti ngirup ai ngena jari, Aku deka ngelepaska kita lalu ngasuh kita menang ngelaban orang Midian. Gambar 16. Bala Gideon ngelingi palan munsuh. Sedadu orang Midian bepalan ba kaki bukit. Pemayuh sida ngenjing baka buntak, berintai-rintai di kaki bukit. Unta ti dikena sida enda ulih tesa baka pasil di tebing tasik. Sedadu Gideon semina ka 300 iku aja, tang Allah Taala madahka sida nama ti patut digaga. Gideon meri genap iku sida siti terumpit enggau sigi kebuk ti dikena sida ngurung sempun. Sida ngelingi palan munsuh lebuh semak tengah malam. Enggau serentak sida nyepu terumpit lalu mechahka kebuk ti dikena sida ngurung sempun. Alu manjung. Tu pedang Tuhan enggau Gideon. Bala munsuh bela dani enggau tekenyit lalu lari enggau panjung-panjung. Sida bebunuh ngelaban diri sama diri laban nyau charut. Udah nya sida lari ari palan lalu orang Israel ngalahka semua sida. Gambar 17. Samson munuh jelu singa. Udah Gideon mati, orang Israel bepenyalah baru ngelaban Allah Taala. Nya alai Tuhan nejuka orang Pilistia merintah sida dalam kandang 40 taun. Udah nya Allah Taala meri siku ketuai enggau kuasa dikena ngelepaska orang Israel. Nama lelaki nya Samson. Semengat Allah Taala ngasuh iya nyadi orang ti kering bendar, tang Samson enda begunaka pengering iya nya ngelepaska orang Israel ari ti diperintah orang Pilistia. Iya ngena pengering nya ke guna iya empu aja. Samson enda ngarika Allah Taala. Samson rinduka indu bansa Pilistia. Nya alai ku iya bejaku enggau apai iya, Ambi indu nya ke aku, aku rinduka iya. Benung Samson ba rantau jalai mansang ngagai rumah indu nya, siku singa datai deka nganu iya. Kemaya nya kuasa Tuhan lalu ngasuh Samson kering. Nya alai iya nyarikka tubuh jelu singa nya ngena jari iya empu. Samson jadi enggau indu orang Pilistia, tang indu nya ngelakal iya. Nya alai Samson munuh 30 iku orang Pilistia laban iya ringat. Gambar 18. Samson enggau munsang ti mai sempun. Benung musin orang ngetau, Samson nemuai ngagai bini iya di Pilistia. Tang mentua iya ti lelaki udah ngasuh anak indu iya nya jadi enggau lelaki bukai. Ku Samson, Sekali tu aku enda tau enda ngerusak orang Pilistia, kena bebalaska penyai sida enggau aku. Nya alai iya lalu angkat sereta nangkap 300 iku munsang. Nyadi iku munsang nya ditawingka iya sepasang-sepasang, lalu ba entara iku munsang nya ditanchangka iya sempun. Iya nyelup sempun nya lalu ngelepaska munsang dalam kandang umai orang Pilistia. Semua tugung gandum ti udah diketau enggau iya ti apin diketau bela angus magang, nyengkaum kebun kana sida mega. Orang Pilistia begedi ati ngagai Samson. Sida nguji deka munuh iya. Tang Samson tetemuka siti tulang rang keledai, lalu nya ti dikena iya munuh 1000 iku orang Pilistia. Gambar 19. Orang Pilistia netak buk Samson. Samson nadai kala netak buk iya. Buk iya ti panjai nya nandaka iya enggi Allah Taala, ti ngasuh iya nyadi orang kering. Samson majak enda ngasika Allah Taala. Iya gila enggau indu orang Pilistia ti benama Delilah. Delilah ngiga jalai ti tau dikena ngelakal Samson, ngambika iya deka madahka utai ti ngasuh iya kering. Lalu ni jalai ti tau dikena ngalahka iya? Nyau pemuas Samson pen madah ngagai Delilah lalu ku iya, Aku udah diserahka ngagai Allah Taala. Enti buk aku diguntin, aku deka nadai pengering agi. Malam siti, lebuh Samson benung tinduk, Delilah ngangauka orang Pilistia. Sida nguntin buk Samson. Udah nya Allah Taala ninggalka Samson lalu iya pen nadai pengering agi. Orang Pilistia nangkap Samson lalu ngeruk kedua piak leka mata iya. Sida nyimpan iya dalam rumah tutup tang nyau kelama udah nya buk iya mansang panjai baru. Gambar 20. Samson munuh orang Pilistia. Tuai orang Pilistia berami, meri piring ngagai petara sida. Sida mai Samson pansut ari rumah tutup lalu ngatur iya bediri ba entara dua batang tiang pemun. Udah nya sida beduan iya. Samson besampi ngagai Allah Taala, ku iya, Ni nuan Allah Taala? Ingatka aku! Beri pengering ngagai aku sekali agi. Iya ngama tiang pemun dua iti nya, jari iya sepiak megai siti lalu sepiak megai siti. Udah nya iya lalu ngejuka tiang nya enggau naka pengering iya, lalu rumah nya runtuh ninggang semua orang ti bisi dia. Samson enggau semua tuai orang Pilistia bela mati magang. Allah Taala meri pemenang ngagai Samson atas orang Pilistia. Tang laban iya enda ngasika Allah Taala, iya enda meda pemenang nya. Gambar 21, Yesus muru antu. Ukai ke beberapa taun udah Gideon enggau Samson, bisi siku lelaki ti benama Yesus. Iya diau di menua Israel. Bisi sekali iya betemu enggau siku lelaki ti dirasuk antu. Lelaki nya nyungkul kediri di mua Yesus lalu nyerauh enggau nyawa ti inggar, ku iya, Yesus, Anak Allah Taala ti Pemadu Tinggi! Nama daya nuan enggau aku? Antu ti dalam orang nya ngelala Yesus nya Anak Allah Taala. Yesus ngasuh bala antu nya pansut ari lelaki nya. Antu ti pansut tama ke dalam tubuh babi. Semua raban babi nya terejun ari tingkah ngagai tasik, lalu mati lemas. Orang mayuh lalu belabuh meda Yesus bisi kuasa atas Sitan enggau bala antu ti bukai. Bala antu ngasi sereta takutka Yesus. Gambar 22. Jesus muru orang ti jai. Bisi sekali Yesus tama ke dalam Rumah Sembiang di Jerusalem. Dia iya meda endur nya nyau alai orang bedagang. Sida nyual jelu ti nyadika piring ngagai Allah Taala, lalu sida mega ngelakal orang laban ti deka ngiga ulih kediri empu. Yesus ringat, lalu ku iya bejaku enggau sida, Rumah Aku deka dikumbai rumah sembiang, tang kita udah ngaga iya nyadika palan endur penchuri belalai. Iya muru semua sida ti bejual dia, enggau jelu ti dijual sida mega ari endur nya. Jesus nya Anak Allah Taala. Iya bisi kuasa enggau pemendar dikena muru orang ti jai pansut ari rumah Apai iya. Tang sekeda orang Judah pedis ati lalu bejaku, Padah ngagai kami, Ari ni nuan bulih kuasa ngereja utai tu? Gambar 23, Jesus idup baru ari pemati. Orang Judah munuh Yesus. Sida mantang iya ba kayu regang. Tang ba hari ti ketiga iya idup baru, Allah Taala meri Yesus kuasa atas pemati. Iya deka idup belama-lama iya laban pemati nadai kuasa agi atas iya. Udah nya baru orang meda Yesus nya endang amat Anak Allah Taala, ku Yesus bejaku enggau murid iya. Aku udah diberi semua kuasa di serega enggau di dunya. Nya alai bejalai kita ngagai semua bansa orang di sebarang endur. Lalu ajal sida nyadi murid Aku. Ajal sida ngasika utai ti udah dipesan Aku ngagai kita. Kingatka, Aku seruran deka enggau kita datai ke pemadu dunya. Yesus bisi kuasa atas Sitan, penyalah enggau pemati. Iya meri pengidup ngagai semengat orang ti nitihka Iya. Lalu Iya deka ke genap iku kitai bekunsika berita tu ngagai semua orang bukai. Gambar 24, Nyadi Seradu ke Allah Taala. Yesus udah ngalahka Sitan lalu Iya meri kitai kuasa ngelaban Sitan. Kitai mesti besedia baka sedadu ti bisi ba gambar tu. Orang tu udah sedia deka beperang. Terubah, kitai mesti bejaku nyebut utai ti bendar. Kitai begunaka pemendar baka belulang ti melit punggung kitai. Kitai mesti rinduka orang bukai lalu ngereja utai ti lurus. Tu baka dinding dada ti nagang Sitan ari nepu pengingin ti jai ke dalam ati kitai. Kitai mesti madah ngagai orang pasal Yesus ti mai pemaik. Tu baka kasut ti ngarung kaki kitai ari ti labuh ngagai jalai Sitan. Kitai mesti bisi pengarap dalam Allah Taala. Tu baka terabai ti madamka laja ti beapi ti ditimbakka Sitan ngagai kitai. Yesus udah ngelepaska kitai ari ukum penyalah. Tu baka selapuk ti ngelepaska semengat kitai ari pemati ti belama iya. Jaku Allah Taala, iya nya Bup Kudus, nyadika pedang kitai. Kitai mesti begunaka iya dikena ngerusak enggau ngerubuh pemula Antu Sitan. Kitai mesti bejaku enggau Allah Taala dalam sampi lalu ngasika pesan Iya. Udah nya, baru kitai nemu reti pemenang atas Sitan, penyalah enggau pemati ti belama-lama iya.